Bamamedi ba Lesedi dumelang, lebitso la ka ke Mathabo Leeto, ke letona la tsa dipapadi, bonono, setso le boithapollo Freistata. Mmuso wa Freistata o etelletsweng pele ke Ntate Ace Magashule wa lemema ka di 24 tsa September mane Ficksburg Showground ka di 24 teng re tlo keteka mokete ona wa rona wa botjhaba o re o tsebang ka hore ke Heritage Day. Le a mengwa he mo Ntate Magashule e tla ba sebui sa bohlokwa, makhanselara, matona, batho ba bangata ba bohlokwa ba tla ba teng. Re na le dibini, Boxoli Nosenga, Phuzi Khemisi, Apollo Ntabanyane, Puseletso Seema, mohobelo wa rona o tla ba teng le dibini tse ngata tsa hae mona di tla ba teng le tsona. Re tlo ikgantsha ka diboko tsa rona, re kopa le apare moaparo wa lona wa maAfrika o motle, re tlo ja dijo tsa boAfrika, re tla be e le rona he maAfrika wa lala wa sala, kwekwe ya morao e tloa le sepolo, halala Freistata halala.